Qhubekani nale nto eniyenzayo. Qhubekani. Niyazi uba sonifumana nangoku. Sonifumana. Yenzani into eniyenzayo niyazi uba ngesilungu kuthiwa May is corner round. Uyeza uMay sizonifumana. Nathi kwi-voting stations sizoba late nge-4 hours. Sithi sesifikile kuloo 4 hours yethu yobulate. Kuthi xa sekuvota abantu abayi-5 siphinde sijike sihambe sibuye ngomso. Xa sibuya ngomso nithi nisamile ninethemba uba sizovota. Sijika emnyango singavoti. Qhubekani nale nto eniyenzayo. Kungcayi. Qhubekani bocimicimi bomacimeza. Niyacima nje nini. Nixabana nabafazi benu nisicimela umbane. Imoto ayinapetrol nicimela thina umbane. Cimani bomacimeza. Cimani bocimicimi. Cimezani bomacimi. Nicima nogqitha ne-firefighter ngokucima.